Boa tarde e natura aqui presente, membro da imprensa e bom menino nosso de imprensa de Abre, Conselho de Ministros para dia 18 de julho de ano 2019, durante o qual nós tínhamos ministro de Manejo de Governação, Planificação e Serviço Público, senhor ministro Conquet, acompanhado com o senhor Sendeboer, que é diretor de Central Bureau de Estatística, e também meneer Robert Hermans, que também é diretor de Ontwikkeling Regionale Data Center, CBS, na Holanda. Seguidamente, me também passa a palavra para o senhor ministro, que vai atender e elaborar o uso de data para melhorar a qualidade de governação e, à vez, também melhorar a qualidade de vida de nossa comunidade. Senhor ministro. Mas, danke. Boa tarde, de também. Tassina que recentemente riba minha petição como ministro de Governação, Planificação e Serviço e diretor-geral de CBS Holanda a pôr uma pessoa, senhor Robert Hermans, na disposição de minha pessoa para nos encaminhar, para educar-nos para fortificar a nossa fundação de nós coletamento de data e uso de material aqui. Entretanto, o conceito de Smart Cities, Smart Nations e do quadro e-government está que está conhecido para nós. Então, tudo isso tem na sua fundação, na sua base, informação que está querendo coletar de diferente maneira. Nós consideramos que está importante para mirar o desenvolvimento que está andando de treino aqui para nós comunicar com a imprensa e comunidade e compartilhar com a comunidade e planos que nós temos na área aqui. Na imagem direita, tem o senhor Sandeboer, que está diretor de CBS. Aqui rato é também a palavra e vai mais em detalhe, parte mais específico, mais técnico de tópico. E o senhor Robert Hermans também lo iba palavra, e o woord voeren. Também lo dona algo de informação. Lo que começar com relato, relato que o CBS dona na 2005, tocando estudo com a Hasi riba coerência social, entre outros, a relação social de nossa comunidade, então é parte de coerência social. Então, isso está nada outro que ter com a nossa comunidade, está halamara para poder enfrentar e retornar com nós, está topa como comunidade. Então, em quadro há encuesta de habitantes e há ponto arriba 7 tópicos específicos que está promover bem-estar, sincronizar. Conjunto nós está promover bem-estar, encorajar participação, promover inclusão, melhorar mobilidade social, encorajar envolvimento social, manter norma e valor existente e estimular a confiança. É parte última aqui que é para que tu de rato, que é de confiança. Há duas dimensões de confiança, é interpersonal, de gente para gente, então é confiança que tem no instituto. Para o que trata parte de confiança interpersonal, nós podemos concluir que basicamente 50% de comunidade está confiando em outro. Então a pergunta está que o passo está que você está base forte suficiente para opor riba comunidade seguro para confrontar e retornar com nós está topa. Então se o algo mais profundo é 3 perguntas que não ahasi e riba qual nossa comunidade está contestar sim para a porcentagem indicada que se não se trata de ajuda outro deve ser 47% da visa quando quer ser o caso. Eu pergunto se a vizinha está de confiança. Esse 52% da visa se minha vizinha está de confiança. E eu pergunto, em geral, se a gente está de confiança, deve ser 50% está. Visa, se
gente está de confiar. E outra dimensão de parte de confiança do instituto não é promete 3 lançamento de resultados não que o meu aborto está referindo a governo, parlamento e no sistema judicial. Quando você mira que o percentagem está varia de 3,8% governo, 4. Ja, ik ga een beetje te snel, Robert. Sim, lo qual visa que aqui trata de nós, lo que nós chamamos 3 políticas, nós 3 poderes de nosso Estado. Se eu pôr cerca instância do governo, está de 1,6%, então a prensa está de 6%, de 1%. Por isso que a mim, em todo caso, a tribuna conclui que 3 forças mais importantes para conduzir nosso país, não tem coisa de confiança da comunidade. Então a pergunta está que consequência, que valor nós temos nesse aí. Lo qual você mira agora que está é outra entidade também com a mídia agrária de confiança. É um que gosta mais confiança em igreja, com 42%, polícia, 26,5%, saluridade, no sistema de saluridade. Está seguido depois com 26%, é de educação com 21%. Disso que nós estamos mencionando, CABA, tá, NGOs, 16%, comércio, 5%, e sindicato, 6,5%, e, no último lugar, partido político, com 2,3%. Agora, eu miro na minha também, cifra, não? Mas está relevante ou importante para entender um contexto mais amplo, internacional. Então, nós fazemos cooperação com, por exemplo, o resultado que o OECD a alcançar o mesmo tipo de investigação aqui e está saque de resultado. Pode mirar que comparar com outro país, nosso score é bom, em verdade, mas comparar com outro, em verdade, tu caminho do partido político da seleção de mais bom, seguir para o governo, então seguir vai arriba assim. Pois nesse sentido, ele nota fenômeno estranho, um fenômeno que tem que ter em conta com ele, sim. Mira que ele está safe nos visa que se bo mira com o fundamento de nossa democracia. Não tem confiança que o por assumir essa pergunta que se nossa democracia que visa não peligro, mas quizás em decadência. Então que tem costa que nós temos quase para touch up. Para mim que nós vai ver parte aí, tá bom para nós para que também na seguinte figura aqui. Também indicado agora na OECD assim é comparação dentro do país da membro, então o qual mais assim na Coreia aqui não se é parte resultado de CPS dentro. Provavelmente é não um costo correto para assim, porque nós não sabemos se é método de investigação está mesmo costo, mas me está querendo nos fazer assim como uma indicação. Então não vou mirar que é maneira que nós presta, tá, cai roupa a boa, para o que trata é promédio de OECD, mas de outra maneira, se você mira, se você vai ter na mandrake, qual país está comparável com nós, está Grécia. Então, eu quero que seja exemplo que nós lo que sigue. Bom, pergunta está, que lo me hace para recobrar a confiança do parlamento, do nosso governo, do nosso sistema judicial, do nosso aparato público e da imprensa. Naturalmente, eu não tenho contexto arriba toda a área aqui, mas é parte que está carga em parte de responsabilidade, é parte do aparato público. Então, também, como ministro do BPD, é parte de confiança do governo. Para eu contestar a pergunta, Kiko, lo tenho quase, lo tenho
considerar a pergunta dan também da que eigenlijk een comunidade está verwacht de governo. Então, são tópicos, os 5 pontos. Da 1, estabilidade, no qual a sociedade está verwacht de governo que tem a capacidade para minimalizar a incertidumbre na área econômica, na área social e na área política. Também que o governo está actuando de forma consistente e que está previsível. Então, cada decisão que toma cai por o cielo como uma surpresa. Outro fator é a sensibilidade, pois que o governo está tendo em conta que a gente que está serve, que a provisão, serviço que está provee, está acessível, está eficiente, então está cumpre com o qual a comunidade espera e está cumpre com a necessidade. Vale se está abrir, essa é uma comunicação de ambos bandas, que é interessado não, que é meta para fomentar a transparência, para donar e tomar informação. Na de 4 lugar, tem o fator de integridade, que me quer não sei se caso sobre palavra, né? Nós temos um passo para prevenir corrupção e combater corrupção também, mas quizás é bom para mencionar também que não pode integridade, quando pensa somente em falta de lei, mas também cumprir com a palavra, que se me permite uma coisa, cumprir com ela. E de 5 pontos está trato justo, no sentido que todo cidadão, toda organização, boa circunstância igual, mas se quer tratar a mesma coisa. Que como a fábrica é ribe outro. Consequentemente, a base de ponto aqui, que nós queremos está 5 pontos que por trás para generar confiança, ou que está quando está a base qual para generar confiança, sim, tem 4 coisas que nós está arriba como governo, que nós está visa drivers e motor de confiança, que está funcionamento adequado de nosso instituto político e de nossa democracia, e capacidade de governo para organizar eleições livres e justas, então que tem o princípio de rule of law que em verdade está vigente. Que o reino está cumprindo a lei, que o governo não está a lei, tampouco o governo. Também capacidade de governação para manejar problemas econômicos e sociais, então capacidade para dar um serviço de maneira a comunidade desejada. Com isso aí, me chega na logo aqui que nós atuamos em nosso ministério como o nosso compasso, simplesmente nós pensando que como gente não a mim como ministro, ambtenaar não a jurar, a escolher para trás do governo para servir a comunidade, que nós temos uma obrigação para servir a comunidade bom. Que nós de servir assim é bom. Então, se está requerir, para o que está da parte do governo, que nós temos que para chegar a governo que está honesto, governo que está capaz, governo que está servicial. Ao dentro do contexto é isso, mira, o nosso parar é parte de falta de confiança que tem no aparato público. Me quero explicar para grande parte, ribe hecho que no passado e em certo grado teco agora, nós tomamos ação, nós tomamos decisão a base de mita pensa, mita sentir que tal coisa lo está sendo, então se nós dá tal passo, mita querer que nós lo solucionar o problema ou chegar na tal caminho. O mundo está desenvolvendo e nós temos exemplo na rond mundo de governo que está assim outro, companhia do setor privado também que está assim outro, que está passando na decisão e na ação riba data, que é riba cifra que quer coletar todo o caminho, que está quer poner de relação com o outro, a base de si, bota sacar sabedoria para dar passo que realmente está indo adiante. Para a seguinte parte, o Robert
Roto para que tu más bien arriba uso de data, en cual en verdad nos lo reparar, lo explica nos gerato con diferentes fuentes de data. Lo cual CBS está pintado así. De passado, se a Câmara de Dia que botava a coletar data via de maneira tradicional de cada caso a caso. Essa encuesta coletar data. O único ponto está que depois de lunas, sinta anos timia, depende com grande boa surveita, botem resultado. Pois desarrollo porta cada vez legal como governo. Agora trata, of notatie, uso também de data administrativo, como copiando, por exemplo, para coletar toda sorte de data. E ainda que vai currency, botar informação, e ainda que vai, fica assim, por exemplo, carro for coupando de negócio, botar informação, vai corpo auto, botar informação atrás, botar vai belasting, de informação. Somente nós não estamos assim, leu ainda, na corso, que nós estamos conectados, tudo com o outro, para por usam de maneira efetiva e eficiente. Pero Banha tem de três sources, de três fontes de data e informação, que está, a qual se chama Big Data, que está informação que está escrito rondou nós toda hora. Facebook, Instagram, todo tipo de informação de maneira online que está zoeif de alto, que tem método para captar informação e traduzir e assim uso de dia para melhorar nossa governação e melhorar nossa qualidade de vida. Obrigado que sei, eu passo a palavra para Robert, que vai elaborar mais sobre parte de cooperação que tem a Hanha, uma PDMA de parte do diretor-geral de CBS, que tem será uma relação de cooperação entre CBS Holanda com CBS Kosovo. Meneer Hermans. Ja, maar dank u wel. Helaas gaat mijn papiament nog niet verder dan een drietal woorden, dus ik doe het in het Nederlands. Alhoewel de teksten hier op de sheet staan in het Engels, omdat wij die ook op andere plekken in het buitenland gebruiken. Het gaat over hoe kunnen we Curaçao helpen, de Curaçaose regering helpen om meer datagedreven te werken. En hoe kunnen we aan de slag gaan met een internationaal data-expertisecenter Curaçao. En dat had ik al begrepen dat de minister al aangegeven heeft dat dit een samenwerking is tussen CBS Nederland en CBS Curaçao. En het is overigens niet nieuw, want het is eigenlijk één element in een samenwerking die al een aantal jaren plaatsvindt. Dus niet alleen CBS Curaçao en CBS Nederland, maar in feite alle statistiekbureaus binnen het Koninkrijk onder de noemer Dutch Caribbean Statistical System. Nou, als je kijkt naar ontwikkelingen wereldwijd, dan zie je dat steden allemaal smart willen worden, dat dorpen allemaal smart willen worden, dat eilanden allemaal smart willen worden, dat landen allemaal smart willen worden, maar een smart Curaçao, smart nation, smart city, whatever, is onmogelijk zonder data. Hier heeft de minister zojuist al kort iets over verteld. Dus de databronnen waarover het Centraal Bureau van de Statistiek in Nederland in ieder geval al beschikt, dat zijn surveydata, enquêtedata, dat zijn als tweede bron registerdata of administratieve databronnen. Nederland heeft een 15-tal jaar geleden een centraal systeem van basisregisters ontwikkeld, waarbij in feite wij nu beschikken over een 200-tal administratieve databronnen die allemaal onder verantwoording en management van CBS Nederland staan. Big data is een toenemend belang en wij gaan ervan uit dat in de komende jaren het surveydata relatief minder belangrijk worden en de combinatie van administratieve data met big data sterk belang zal toenemen. Sensordata, big data zijn in feite ook al op het eiland aanwezig. Denk bijvoorbeeld aan hier een John, help even de locatie exact. Ja, dat is hier op de Helmwiels Boulevard. Ja, waar al gewerkt wordt met sensordata, maar denk bijvoorbeeld ook aan het feit dat Celicor zijn trucks voor de vuilnisophaaldienst ook al uitgerust heeft met sensors. Dus daar zou je in feite ook gebruik van kunnen maken. Hetzelfde voor basisregistratie is ook voor Curaçao niet nieuw. Daar is Curaçao al enige tijd mee bezig. En een start is ook al gemaakt in een soort van testomgeving. Waarbij dit
elementen zijn die daar al in uitgewerkt zijn. Wil je als statistiekbureau je maatschappelijke toegevoegde waarde verhogen, dan is in onze overtuiging het belangrijk dat er ook een soort van transformatieproces plaatsvindt. Ik ga even heel kort in op de transformatie die wij in de afgelopen jaren bij CBS Nederland hebben doorgemaakt. Wij hebben de overtuiging gehad dat data en statistieken best een ingewikkeld iets is, ook voor media en zeker voor de burgers. Dus we hebben er een aantal jaar geleden bewust voor gekozen om een CBS nieuwsdivisie te organiseren, waarin ook journalisten werken die tot opdracht hebben om datgene wat het CBS Nederland aan data en statistieken produceert op een begrijpelijke manier aan de media en dus aan de burgers over te brengen. Wij zijn ook begonnen een paar jaar geleden met het produceren van landsgrensoverschrijdende statistieken. Dat geldt voor Nederland natuurlijk met België en met Duitsland. Voor Curaçao zou je dat ook kunnen overwegen met de aangrenzende landen. Omdat natuurlijk heel veel van de processen niet stoppen aan de grens. Denk aan de ontwikkelingen met betrekking tot Venezuela. Daar is de grens van Curaçao natuurlijk niet waterdicht gesloten. Een volgende transitie die we hebben doorgemaakt is dat we hebben gezegd, de statistieken moeten begrijpelijk zijn, maar de overheidsbeleidsmedewerkers of onderzoekers van de ministeries en onze steden, die zullen ook met die data moeten kunnen werken. Dus we hebben een CBS Academy opgezet, waar beleidsmedewerkers van de overheid getraind worden in hoe kun je nou met data omgaan. Ook dat is voor Curaçao niet helemaal nieuw, omdat CBS Curaçao een vergelijkbare rol in de afgelopen jaren ook al heeft opgepakt en ingevuld, zoals u ziet. Om het toenemende belang van big data, om daar goed grip op te krijgen, heeft CBS Nederland een aantal jaren geleden het Center for Big Data Statistics opgezet, waar een 50-tal big data methodologen werken, die binnen de samenwerking in het Koninkrijk ook kunnen werken voor, in dit geval, CBS Curaçao. We zijn ook, omdat de overheden behoefte hebben aan datagedreven input, verder dan het mandaat van uitsluitend het CBS, zijn we in Nederland ook een samenwerking aangegaan met private partijen en ook met de academische wereld, omdat het CBS bijvoorbeeld geen beleidsadviezen mag geven en ook behalve bevolkingsprognoses geen andere vormen van voorspellingen mag doen. Ook dat zijn we in Curaçao al begonnen in de afgelopen maanden, daar zal ik zo nog kort iets over zeggen. Smart Country heb ik het zojuist al even gehad. Ook dat willen we natuurlijk in Nederland, net zoals Curaçao dat wil. En wij zijn in de afgelopen jaren, 2016 zijn we ermee gestart, zijn we ook zogenaamde datacenters gaan starten, samen met onze ministeries en onze steden. Je moet zich daarbij voorstellen dat wij onderzoekers van het CBS op locatie bij het ministerie en of bij een stad zetten om samen met de stad of dat ministerie te zoeken naar datagedreven oplossingen om maatschappelijke problemen zo goed mogelijk te kunnen oplossen. Nou, als je dan kijkt naar Smart and Sustainable Curaçao, dan wijkt dat niet af met wat steden en Small Island Development States en landen wereldwijd willen. Die willen allemaal gebruik maken van big data, van open data, hebben allemaal de ambitie om data-driven evidence-based te werken. Maar, en ook dat is niet uniek op Curaçao, de ministeries ontbreekt het niet altijd, maar wel vaak aan expertise om op de juiste manier met data om te gaan. Vandaar dat de samenwerking met de organisatie die daar niet alleen in Nederland, maar ook in Curaçao speciaal voor is opgericht, namelijk het Centraal Bureau voor de Statistiek, zo belangrijk is. Want je kunt dan de data die bij het Centraal Bureau voor de Statistiek aanwezig zijn, combineren met de kennis en de expertise van de medewerkers. En die kun je dan vervolgens weer gebruiken om op die manier een slimmere en meer duurzame overheid te creëren. Waar leidt dat toe? Tot wat voor voordelen leidt dat? Het leidt er allereerst toe dat er een beter begrip kan ontstaan van hoe ziet de situatie op Curaçao er nu eigenlijk uit door gebruik te maken van al die data. Je kunt een betere data-driven input hebben voor beslissingen. Het kan leiden tot een gunstiger effect op de overheidsfinanciën. Daar zal ik u zo wat voorbeelden van laten zien. En het kan er ook toe leiden dat via geharmoniseerde, gestandaardiseerde data je ook kunt komen tot internationale vergelijkingen. Even heel kort een paar voorbeelden vanuit Nederland. Wij hebben Nederlandse overheden geholpen om een beter begrip te krijgen van de interneteconomie. De gemeente Amsterdam helpen we door een combinatie van big data bronnen zoals mobiele telefoondata, data van Uber, van Airbnb, van creditcarddata in combinatie ook met administratieve data om begrip te krijgen op de
enorme en veel te grote toestroom aan toeristen die op Amsterdam afkomt. We krijgen door niet alleen naar traditionele bronnen te kijken, maar ook naar wat twitteren mensen nou eigenlijk, of wat delen ze op social media over hun verhuisbeweging, om daarmee een beter grip te krijgen en ook beter begrip te krijgen van de huizenmarkt. We gebruiken de verkeerslussen onder onze rijkswegen om een betere grip te krijgen op onze fileproblematiek. Dit is een mooi voorbeeld van een Nederlandse stad die €1 miljoen had al in de begroting staan om laadpalen te plaatsen voor elektrische auto's, maar geen idee had waar die elektrische auto's ergens uithangen. Wij konden door middel van onze administratieve bronnen aangeven dat in 60% van de wijken wel auto's en in 40% geen auto's waren. Dat heeft tot resultaat dat die betreffende stad maar 60% van €1 miljoen, dus €600.000 hoefde uit te geven. In dit geval dus een slim gebruik van data kan het dus toe leiden dat je overheidsfinanciën gereduceerd kunnen worden. Dat had je niet kunnen doen als je die data niet had gehad. Een ander voorbeeld is dat wij in Nederlandse steden samen met Philips bezig zijn om te kijken of een combinatie van verschillende databronnen ertoe kan leiden dat de kosten voor openbare verlichting gereduceerd kunnen worden. Wij vermoeden dat dat kan oplopen tot 30-40% van de elektriciteitsrekening van de gemiddelde stad in Nederland. Nou, de elektriciteitsrekeningen in Curaçao die zijn niet laag, heb ik begrepen. Dus als je op een slimmere manier met data zou kunnen omgaan, zou dat wellicht, en ik formuleer het bewust op deze voorzichtige manier, omdat je dat zult moeten testen in een vorm van pilotprojecten, of datgene wat in Nederland werkt, ook hier zou kunnen werken. Zou ook dat hier wellicht kunnen leiden tot een daling van de rekening voor betreft openbare verlichting. In Nederland gebruiken we het ook door de combinatie te maken van informatie over bijstandsgerechtigden die bij de steden aanwezig is, gecombineerd met al onze administratieve databronnen, om daarmee de stad een beter begrip te geven over hoe ziet die groep daar nu uit die een bijstandsuitkering krijgt, waardoor dat je wellicht zou kunnen voorkomen dat in de toekomst nieuwe mensen in die bijstand komen. En bijstand is de meest oncontroleerbare uitgavenpost van de gemiddelde Nederlandse gemeente. Internationale vergelijking. Denk aan de Sustainable Development Goals, die u allemaal kent. 17 Sustainable Development Goals zijn geformuleerd. Ook Curaçao is daar nadrukkelijk aan gecommitteerd. En je zult wel natuurlijk moeten kunnen meten om in 2030 te kunnen bepalen of de resultaten zijn bereikt. Op internationaal niveau is dat allemaal keurig netjes geregeld, want de VN heeft samen met een groot aantal statistiekbureaus wereldwijd verenigd in de zogenaamde Interagency and Expert Group ongeveer 400 indicatoren ontwikkeld om wereldwijd in alle landen op dezelfde manier die voortgang op die Sustainable Development Goals te kunnen meten. In Nederland zijn daarvoor in de afgelopen jaren een aantal rapporten uitgebracht. Er is er ook één uitgebracht voor het Koninkrijk. Maar als je gaat kijken op het subnationale niveau, en dat geldt ook voor de Small Island Development States, omdat dat in de praktijk, kijk naar Curaçao, is natuurlijk een land, maar de facto zou je ook kunnen zeggen dat het een stad is met 160.000 inwoners die toevallig op een eiland ligt. Dus daarmee passen de standaarden, de Key Performance Indicators voor steden beter bij Small Island Development States dan die van landen. En de VN heeft in de afgelopen jaren, 16 VN-organisaties hebben de zogenaamde United for Smart and Sustainable Cities KPI's ontwikkeld, waarmee je een kleine 100-tal indicatoren precies in beeld kunt brengen hoe de stand van zaken is van je, in dit geval eiland, op de Sustainable Development Goals. Alles wat groen is, is prima. Alles wat rood is, daar zul je iets aan moeten doen. De VN heeft vervolgens ook een overeenkomst gesloten met een hele krachtige simulator in Noorwegen, waarmee ook een prototype is ontwikkeld van de UN Digital Twin City Simulation. Het mooie van het voorbeeld in Noorwegen is dat dit een schiereiland is, dus dat je daar ook vergelijking zou kunnen maken met Curaçao. En ze hebben daar één voorbeeld uitgehaald dat ik u even wil laten zien. Zoals u ziet, het is een schiereiland. Daar waar u die paarse cirkels ziet, daar is het fire station. En een groot gedeelte van het schiereiland viel buiten de verplichte aanrijdtijd van 10 minuten van een brandweerauto. Nou, groot risico natuurlijk, dat mocht niet volgens de Noorse wet. Dus wat had men nu van plan ontwikkeld om daar
op die hele korte verbinding door het water, om daar een tunnel te graven, kostte 50 miljoen euro. Vervolgens hebben ze gezegd, zouden we niet tot een andere oplossing kunnen komen als we al de data die we hebben in die simulator laden. Vervolgens bleek dat door een combinatie van het veranderen van de verkeerslichtsituatie, je zorgt er gewoon voor dat alle lichten op groen springen als de brandweerauto aankomt, dat gecombineerd met veranderende openingstijden van scholen en van kinderopvang ertoe geleid heeft dat de kosten voor het binnen de aanrijdtijd van 10 minuten krijgen van de hele stad 0 was. En men dus 50 miljoen euro niet hoefde uit te geven waarvoor al een investeringsbudget in de begroting zat. Je zou dus kunnen overwegen om te kijken, zou zoiets op Curaçao ook werken? Hè? Want gezien de financiële uitdagingen waar het eiland voor staat, zijn er investeringen die al in de begroting zitten, die je wellicht, als je die zou herbezien op deze manier, tot een ander besluit komen, waardoor dat je wellicht tegen veel lagere kosten dan oorspronkelijk bedacht, tot eenzelfde resultaat zou kunnen komen. Nogmaals, geen garanties op voorhand, maar dat zou je kunnen verkennen. Nu nog even inzoomen op van wat hebben wij nou in de afgelopen periode al de samenwerking tussen CBS Curaçao en CBS Nederland gedaan. In januari, dat zult u zich waarschijnlijk herinneren, was er de Bombini for Business Summit hier op het eiland, waar vanuit Nederland premier Mark Rutte aanwezig was, staatssecretaris Knop en ook een aantal ministers van Curaçao waren aanwezig. Daar is de Smart City Roadmap van het Koninkrijk gepresenteerd. Daar stond het project in om Curaçao onder de KPI's van de VN te brengen, zoals ik net aangaf. Maar wij werden uitgedaagd door minister Rutte, die zei van goh, het is wel een investment summit, kun je nou niet op basis van data iets bedenken wat investeringen naar het eiland zou kunnen halen. CBS Nederland, CBS Curaçao hebben vervolgens een voorstel ontwikkeld voor Inter-American Development Bank en de World Bank om alle Small Island Development States vanuit een te ontwikkelen expertisecentrum op Curaçao te ondersteunen. Nou, even vanuit het meest positieve scenario, dat de IDB daar een positief besluit over zou nemen, zou kunnen leiden tot een investeringsvolume van ruim $60 miljoen in het meest optimistische scenario. We hebben heel veel ontmoetingen gehad in de afgelopen maanden en we hebben ook de basis gelegd voor het creëren van een ecosysteem voor Curaçao en daar zal Sean verder iets over zeggen. Senhor de Boer, sim? Sim, mas eu danke para a oportunidade. Assim que eu tenho uma conversação com a lugar ultimamente, nosso papel é diferente. Vou bisa participante na comunidade, participante na privado, participante na de governo, caminha nós a elaborar sistema cultura e data nan kuting dengan sektor privado data nan governo se nós lo potresse aqui nan junto e para nós po criar plataforma caminha nós ta trece nós por mira mais mio que cota passa dor de conectar data nan com outro potret nan ta mostra sei e se bo mira que cota resultado nós começar com firmamento de diferente acordo de colaboração com outro, caminha com primeiro acordo lá que nós vista depois de diferente que nós temos com outra instância na maneira Banco Central, etc. Tá com Bureau de Telecomunicação Post, caminha aqui na nossa palavra com outro, com nós que tra com outro de ecossistema de data. Tá sina com tem trabalho andando atualmente de preparação para nós criar na Curaçao lá que nós visa centro de expertício que de futuro se nós hasi essa que se nós com experiência bom nós por usar como forma para nós por dar serviço na país que está chiquito, semi-desarrollado maneira nós. Você pode imaginar que aqui centro de expertício que está carga conhecimento de como conectar data com outro, com que processar certo data que nós lo por vender e conceito aqui que outro isla considerar como isla de desenvolvimento
E no mundo tem como 58 tipo de isla nang aqui. Nós pensa logicamente que não polaga agenda 2030 para bando, so agenda 2030 juist tá ponto de saída de Nações Unidas que está usa diferentes indicadores para por comparar mesmo com outro país. Pois o ponto de saída sempre te queda agenda 2030. Nós temos que elaborar plan de estratégia e ação que ainda nós também criar corso que está sendo dirigido por data. Então, isso está dentro do desenvolvimento atualmente. Eigenlijk is aqui la que nós visa é petição do senhor Conquet para Holanda cada dia para dar nos suporte nessa aqui para a Holanda está muito forte foral ribe terreno de sistema administrativo e sistema de caminho data não tradicional maneira big data tá construindo com na gana experiência do tempo nós não tem expertise ainda que não com o botinho conectar esse então PCI é colaboração muito forte com a Holanda já para tempo bastante largo acaba para nós por baixar essa aqui na Corso. A ideia tá que também é pergunta a bordo deponer na governo de Corso e outra instância não que cota lá nós visa tópico de urgência que nosso país está considera agora que está algo como este tackle então que nós tem necessidade de data riba que nós lo podemos enfocar riba tópico de urgência não aqui para trazer de forma piloto de projeto piloto caminho nós está integrar data não existente data não que tem na diferentes instâncias de governo que são do setor privado para nós por visualizar o que está passando, então a Europa, o governo, lo por lá que nós visa enfocar arriba a solução para esse tipo de problemática. Aqui nós mira diferentes tópicos que possivelmente por lo estão ganhando rol, não se acaba o assunto de futuro de refineria isla, pero você pensa, por exemplo, riba tópico que tem a ver de como solucionar demanda e oferta riba mercado laboral, caminha se tem desbalance de demanda com oferta que coloca tem que fazer. Por exemplo, um formato que você queda produzir accountant não, ou você visa não debina tanto accountant que tem riba mercado, você tem que aguentar com tipo de estudo não enfocar, por exemplo, riba estudo não que está mais dirigido no turismo, que está, por exemplo, de inglês. Vou por pensar também riba, nós diferentes serviços que nós temos de nós com os que vão desenvolver essa aqui na minha, ou com os que manejar poluição e mobilidade na Corso. Pois está tópico que nós tira riba mesa, pero me te quer que comunidade junto com o governo se determinar uma nossa enfocar nossa prioridade nessa aqui. Por mim que nós vai na pergunta se o ministro quer aportar com algo mais nele. Nós está bom assim, não? Mas por mim que nós abrir o microfone para pergunta, me quero suplicar para por favor para manter a qualidade de transmissão e também gravação assim uso de microfone no momento que está se pergunta. Senhor tem pida vídeo que nós aquele de mostrar. Lá que nós passa para vídeo por meia hora aí. Let me tell you a story. My dad used to be one of those stressed policymakers. You see, my dad was afraid if a fire were to break out during rush hour, it will be impossible for the firemen to make it in time. And then one day, my dad met this guy. He had this really cool technology. This guy showed Dad how he could upload all his piles of existing data to map the
momento nós está solucionar kleine technological issue que nós está confrontando, chiquitito que não, então nós sigue momento. Ok. Vou ter que esse volume back outra vez. Então esse volume, por favor. My dad. Let me tell you a story. My dad used to be one of those stressed policymakers. You see, my dad was afraid if a fire were to break out during rush hour, it would be impossible for the firemen to make it in time. And then one day, my dad met this guy. He had this really cool technology. This guy showed Dad how he could upload all his piles of existing data to map the effects wind, rain and temperature would have on the fire. He could even solve traffic jams by knowing where people were moving and changing opening hours of kindergartens and schools so that the fire trucks could run faster. Suddenly my dad was solving so many of those policy issues that he felt a little bit like a superhero. No, not like that, Dad. Luckily, this little fire of ours has been another simulation. Okay, guys, let's do it one more time. Hologram program activated. Dit was dus een visuele weergave van het voorbeeld wat ik u net even vertelde van die simulator. Dank meneer Hermans. Agostinho está bij para error de pergunta. Joanne? Sim, a mim tem uma pergunta primeiramente para o ministro Concat Montari. A indicar na possivelmente é parte de confiança de comunidade do governo, instituto, etc. Onde é ponto na colo que traz a mesura a sali da eleição livre. Agora mirando que tá aqui tá cai também. Bom de ministro conta para com independização do Conselho Supremo Eleitoral. Na verdade, onde é prioridade com nossa palavra de acordo de governação e nós estamos tratando com toda a energia ribeira. Nós temos processo para acabar com o produto de lei para poder entrar a ronda de conselho. Pois vai dar notícias, por exemplo, finanças e para a base de eventual remarca não que o rato adviso do nós adaptar-se e então apresentar no parlamento para deixar que tomar. Pero ministro me tem roupa luna tá tendo mais resposta. Processo de trabalho não está vai assim ali, lamentavelmente. Pero estava tem conceito fora de 2005 cava fora de tempo de que o ministro estava Van der Horst estava tá trabalhando de budgetos que o porting assim na complicado em bem que conceito de que o governo aqui que de quadro de independência e Conselho Supremo Eleitoral. Em verdade tem produto de lei cava, pero essa que está outro acercamento, então electoral rat nós vai lança. Essa é a independência o Stambiro, nesse sentido que o certo tarefa não de que o governo ministra tem botar põe a distância. Agora que nós fazemos algo, nós vamos estar mais longe que isso. E rata é mais tarefa que somente organizar a eleição. Isso é custo muito mais amplo que isso. Se me tu zelf aan mijn vraag door, me quer toch een aclaração. Você tem target pone, mirando que o associado no momento que o governo aqui mesmo a queda elegir depois de um gabinete que aí que estava tinha ter uma situação que é independização do Conselho Insular
tem um target poner para que horas aqui está sucedendo e sangue pressupostário é begroting aan que trove é milhão que está tendo. O target está para realizar tão pronto quanto possível. E processo passa para a pressão da cana. Ele pergunta se tem sangue ou begroting agora aqui. Não, não tem. Pero tá onde isso não que nós temos que atender como gabinete, sobre a circunstância financeira está amplamente conhecida. Tem hobby coisas que nós locais, possivelmente se não tem isso aí. Pero está aí com fase que ainda não tem o bairro. Midi e pisa o aqui com lá cai para aqui com o lugar. E tá como se chama palavrão que nós fazemos para ministros que me quer pronto nós vamos assim na mesa pôr tudo com assunto de balança mira aqui com si aqui com não. Ja, meneer Hermans, in Nederland zijn al een aantal jaren geleden urban data centers opgezet in verschillende steden. Kun je zeggen dat we hier op Curaçao achterlopen? Ik zou niet direct zeggen achterlopen. Kijk, Nederland heeft natuurlijk het voordeel dat wij, als ik even de twee organisaties vergelijk, CBS Curaçao, CBS Nederland, heeft CBS Nederland 2000 medewerkers en heeft CBS Curaçao er ongeveer 10% daarvan. En dat geeft ons de mogelijkheid om natuurlijk, en we hebben ook meer financiële middelen, dat geeft ons de mogelijkheid om nieuwe dingen uit te proberen. Die mogelijkheden heeft, denk ik, CBS Curaçao niet. Heeft Curaçao als land natuurlijk veel minder mede gezien de financiële uitdagingen. En wij hebben daardoor de mogelijkheid om dingen uit te proberen en die nu in het kader van de samenwerking binnen het Koninkrijk ook zeg maar onze ervaringen te delen met de andere delen van het Koninkrijk. We hebben dat heeft het voordeel, denk ik, voor Curaçao dat de fouten die wij al gemaakt hebben, dat die niet hier nog een keer gemaakt hoeven te worden. En ja, maar we zijn er inderdaad al in 2016 mee gestart, dat klopt. Ja. Hadden we daar op Curaçao ook eerder mee moeten starten? Ik weet niet of dat eerder mogelijk was geweest. Ik denk dat in Nederland, als je kijkt naar Nederland, is het ook een toevallige samenloop van omstandigheden geweest die er in 2016 toe heeft geleid dat we daar toen een start mee hebben gemaakt. Nee, ik denk dat de situatie op in een land altijd er ook klaar voor moet zijn. En ik denk dat nu de situatie hier op Curaçao zodanig is dat alle dingen die nodig zijn om dit ook mogelijk te maken, om een dergelijke innovatie ook mogelijk te maken, dat die nu hier mooi op zijn plek passen. Dus ik zou niet zeggen van het is te laat of het had veel eerder gekund. Ja, het is gewoon een kwestie van een andere ontwikkeling. Mijn tweede vraag gaat over het CBS op Curaçao. Zonder uw collega af te vallen, kunt u iets zeggen over de kwaliteit en de expertise van het CBS hier op Curaçao? Ik denk als ik die heel kort, ja. Kunnen we dat aan, de plannen die u heeft? Ik denk dat de kwaliteit en de expertise van CBS Curaçao uitstekend is. Wij werken al een aantal jaren natuurlijk zeer intensief, of een heel aantal jaren al zeer intensief samen. De laatste jaren ook natuurlijk in het kader van het Dutch Caribbean Statistical System. Dus met de middelen die CBS Curaçao heeft en die het land Curaçao heeft, denk ik dat CBS Curaçao een meer dan uitstekend werk verricht. Dat laat onverlet, en dat is nogmaals een van de voordelen van het samenwerken binnen het Koninkrijk, dat Curaçao de mogelijkheid nu heeft om gebruik te maken van de expertise van CBS Nederland, die, zoals gezegd, ja, in een veel gunstige omstandigheid verkeert. Dus nee, ik denk dat de samenwerking ook niet op zo'n goede manier tot stand zou kunnen komen als er niet een hoge mate van professionaliteit bij CBS Curaçao aanwezig zou zijn. En dat is dus zeker het geval. Senhor Franklin Desset? Sì, signor De Boer, dona ejemplo di data que bosan lo que llega en quadro de samenwerking na qual bosan no puede llegar ahora aquí debido a falta de personal